Inuusuttut Inatsisartui ukioq manna 2015-imi ataatsimiinnerat aammaarluni iluatsitsiffiulluartutut nalilerneqartoq sapaatip akunnerata 7-ip naanerani, tassa februaarip 12-ianiit 15-iat ilanngullugu ingerlanneqartoq naammassineqaqqammerpoq. Inuusuttut Inatsisartuisa qulequttatut pingaarnertut sammivaat inuusuttut suliffissaaleqinerat. Qulequttamut sammineqartumut atatillugu eqimattakkaarluni sulinermi qulequtaaqqat sisamat sammineqartut tassaapput nuttarsinnaaneq, sulilersinnaanermut aalajangiisuusoq apeqqut, aamma akisussaassuseq, inuk nammineq imaluunniit inuiaqatigiit. Pingajuat pinaveersaartitsineq, ilinniagaqarneq, siumut aqqutissatuatut aamma apeqqut. Kiisalu qulequtaaqqat sisamaat suliffissaqartitsiniarnermik naalakkersuinikkut tigussaasumik ingerlatsineq, pinngitsaaliineq imaluunniit akissarsiassaq apeqqut. Inuusuttut Inatsisartuini peqataasut katillutik 34-usut, taakkunannga Nuup avataaniit 25 peqataapput. Taakkua ilaat matumani oqalliseqataasussat sisamaapput. Tassalu maani aallakaatitsivimeeqatigisagut tassaapput Nuummeersoq 22-nik ukiulik Paarnannguaq Tobiassen. Aamma tassa taannaavoq TNI-mi Nuummi allaffimmiunngorniarluni ilinniartoq. Aamma 20-nik ukiulik Christian Danielsen Illoqqortoormiuninngaanneersuuvoq, maannali maani Nuummi GU-mi ilinniartuuvoq. Tikilluaritsi aallakaatitsivimmiittut. Qujan. Taava telefonikkut sinerissamiit peqatigisavut tassaapput 20-nik ukiulik Qeqertarsuarmeersoq Hansina Broberg. Hansina, tamassa. Qujanaq. Hansina GU-mi naammassereerlugu ukioq manna eqqarsarfeqarluni pauserallarpoq, immaqalugooq kigutilerisunngonngikkuni inatsisilerituunngorniassamaarnini eqqarsaateqarfigai. Kiisalu telefoni aappaani peqataavoq 23-nik ukiulik maannakkut Tasiilamiittoq, Qaqortumili TNI-mi tassa pisiniarfimmiunngorniarluni ilinniartoq. Tamassi tikilluaqqullusi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa aallartivitsinnata eqqaasitsissutigilaassavara oqalliffiup immikkoortuani siullermi ilissi inuusuttut Inatsisartuini oqaluuserineqarsimasut siunnersuutaasimasullu tunngavilersortittarlugit oqallisigitissavagut ilissinnut. Oqallinnerup ingerlanerani aamma tusarumaarparput inuusuttut Inatsisartuisa ataatsimiinnermi inaarutaasumik nalunaarummik tunniussisoq Aqqaloraq Joelsenip oqaloqatigineqarnera. Taava oqalliffiup immikkoortuata aappaani taakkua siunnersuutigineqartut allannguutissatullu siunnersuutaasut akuersissutigineqartullu ilaatigut piviusunngortinnissaanut qanoq piviusorsiortiginersut pillugit Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen peqatigilerumaarparput, tassa taakkununnga naliliisikkumaarlutigu. Aallartilluaannaqisa. Tassa inuusuttut suliffissaaleqinerat qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu katillugit 20-nik siunnersuuteqarfiusimavoq tamanna oqallisigineqarmat. Allannguutissatullu siunnersuutit 14-it taakkunanngalu siunnersuutit 16-it naggataatigut akuersissutigineqarsimapput. Qanittukkut Inatsisartut siulittaasuat tassa tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq inuusuttut ataatsimiinnerat aammaarluni iluatsilluarsimasoq. Inuusuttut ilissi, inuusuttut Inatsisartuini siullermeerlusi peqataanersi soqutiginartutut ingerlalluarsimasutullu aqutsisumit aamma Juliane Henningsenimit ullaarnganiit tusakkani nalilerneqarpoq. Ilissi qanoq misigaasiuk uani inuusuttunut peqataanersi? Siullermik Paarnannguaq Tobiassen. Ja. Uanga nuannarisorujussuuara, aamma pissarsiaqaatigivara. Taava ilinnialeramali eqqarsaatigisarsimavara sorusunnerlunga. Taava politikki soqutigisorujussuugakku ungdomsparlament misilippara. Taava maannakkut siunniuppara politikki. Ungdomsparlamentimi misiliinerinnanni aalajangeriasaarpunga. Suu. Christian Danielsen, illit, illimmi, qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Qanoq misigiviuk? Assorujussuaq pissarsiaqarpunga, nuannarisorujussuugakku aamma oqarneqartoq aatsaat politikki. Taama aalajangerpunga. Kisianni eqqarsaatigillualaarlugu nuannerit. Pissarsiaqarneq. Aamma Tasiilaminngaanneersumik peqataasoqarpoq Immanuel Nuku, imaluunniit Nuku. Illimmi Nuku. Illit qanoq peqataanerit qanoq nalilersinnaaviuk, qanoq pissarsiaqarpit? Pissarsiaqarluaqaanga inuusuttut Inatsisartuninngaanniit. Taava politikkinik soqutiginninnera annertusiallap nuanneqaat suliagut. Tassa nuannerpoq. Aap. Taava Hansine Broberg aamma illit peqataavutit. Qanoq misigaajuk? Tassa misigisat nuannertorujuupput, tupinnartorujuupput, paasisaqarnartorujuulluni aamma malunnarami inuusuttut politikkikkut soqutigisallit naapeqatigalugit soqutigisamik aatsaat iluamik soqutiginninneq annertusigami. Politikkimilu ataatsimuualaarsinnaaneq taanna aamma ersersinneqarami. Nuannersorpassuit amerlammata pissarsiaqartorujuuvunga, aamma immaqa ikattut sassarsinnaanermi aamma ilikkagaqarput. Tassa uani ataatsimiinnassinni unnia eqimattakkaarlusi sulisimasusi. Matumani kikkut eqimattanik sumiinnersut taajoqqissaanngikkaluarlugit kisianni paasisinnaasara malillugu Paarnannguaq eqimattanik allameerpoq. Christian aamma. Qanoq inissisimavisi ilissi eqimattani? Siullermik Paarnannguaq. Uanga eqimattat to-miippunga. Taava eqimattatsinni sulilluartorujussuuvugut una sammigatsigu akisussaaffik inuiaqatigiit imaluunniit inuk nammineq. Taava gruppitsinni sulilluartorujussuuvugut. Taava ukua siunnersuutigut aamma gruppitut suliarivagut ilannguit nammineerput. Taava uani gruppitsinni imatut isumaqatigiittaqattaaqqaarluta pinngilagut. Taamaallaat isumaqatigiippallattarluta. Taamaalilluta sukkasoorujussuarmik suna tamaat suliarilluarparput eqimattatsinni. Christian Danielsen, illit eqimattat sorlermiippit? Eqimattat et-imiippunga. Siulleq. Eqimattaqatigiinngilasi? Aap. Aap, tassani aamma oqaluuserisaqarluarsimavusi. Hansine Broberg, illit eqimattat sorliuit? Eqimattani sorlermi? Siullermiippunga. Christian Danielsen eqimattaqatigaara. Aa, takuat. Aap. Tassa taakkua tikissuagut siunnersuutigisimasasi aamma. Immanuel Nuku, illit eqimattat sorlermiippit? Uanga eqimattat sisamaanniippunga suliffissaqartitsinermi naalakkersuisukkut tigusaasoq ingerlatsineq pinngitsaaliineq imaluunniit akissarsiassaq. Tassani suliagut imaannaanngitsorujussuupput, isumaqatigiinngittarpugut suliaqarnitsinni kisianni naggataatigut isumarput tamarmik aaqqippoq qujanartumik. Tassa suliffissaaleqineq pillugu uani inuusuttut sulilersinnaanissaannut qanoq iliorsinnaavugut, taama qulequtsiivusi. Taakkunani tassa nuttarsinnaaneq sammineqarpoq, soorlu aallarniinninni taareeringa aamma pinaveersaartitsinerit ukulu ilanngullugit. Taava apeqqutigerusuppara, inuusuttut isaanninngaanniit ullumikkut nunatsinni killiffik eqqarsaatigalugu tassa suliffissaaleqisorpassuaqarpoq. Ilissi isissinniit isigalugu sooruna inuusuttut suliffissaaleqinerat sammerusussimagissi? Kia taanna akerusussavaa? Christian Danielsen. Uanga taanna, uagut aalajanganngilarput taanna. Aalajangerinngilarput nammineq. Aap. Kikkut naluara aalajangersimaneraat. Aap, tassa taakku qulequttat aalajangersimasuupput. Uani samminerani ilissi isissinniit isigalugu ullumikkut nunatsinni killiffik qanoq ippa? Kia taanna oqaaseqarfigisinnaavaa? Paarnannguaq? Uanga isumaqarpunga. Inuiaqatigiiusugut nukatsitaalaarpugut uanga isummanni. Okay. Soorunami inoqarpoq suliffissaqanngivissortunik. Kisianni aamma ilaa inoqarami sulerusunngitsut, akeqanngitsumik ooriiteqartartut qanoq. Sunatik ooriiteqartut. Taanna uanga killiffik inuttut nammineq ima nalilerusuppara. Killiliinerusariaqaleraluarpugut. Taava ukua suliffissat immaqa aamma suliniutiginerusariaqarparput suliffissat amerlinissaat. Nukatsitsineq taanna qanoq paasissuarput? Tassa ikiuiniarnerujussuaq piuallaarpa? Imaluunniit qanoq? Uanga isummanni ukua soorunami ila inoqarpoq sulisinnaanngivissortunik, suliffissaqanngivissortunillu. Taava ukua eqqaassagaanni akisussaaffimmik tiguserusunngitsut. Ila inoqartarpoq sivisoorujussuarmi kommunimi pisartagallit tassa sulerusunnatik. Taanna uanga nukatsitaavallaartutut isigivara. Nukatsitsivallaartutut. Soorunami inuit tamarmiunngitsoq. Aap, Hansine Broberg, illit eqimattani qanormaa. Siullermiippugut. Siullermiipputit. Illit uani oqaluuserineqartuni qulequttat ilaat torragivat, ilaa? Suu. Assorujuk. Eqimattani allani suliarineqartoq, qanoruna illit tassani uummammioqartut? Sooq torrappa, suna? Imaattoq, uanga torragisorujussuuara eqimatta sisamaanni siunnersuutit tamarmik immikkut aamma isiginiagassaagamik tamarmillu akuerineqarmata. Tamatsinnit. Siunnersuutit taakku sananeqarnerit torragineranut pissutigivara nutaajummata kiisalu itinerusumik, toqqammaveqarluartumillu siunnersuutaasimasutut nipeqarlutillu sanaajummata. Ersarimmata kiisalu, qanoq siunnersuutini allani allaanerulaarlutik. Tassa una taalaassuara suliffissaaleqisut ikiortariallit kiserliortutullu misigisut inuttut namminneq atugarisaminnik oqaloqatigiiffigisinnaasaannik kommuni suleqatigalugu ingerlanneqartussamik pilersitsineq. Tassa taanna torragisat, ilaa? Una qulequttat sisamaat suliffissaaqqartitsinermik naalakkersuinikkut tigussaasumik ingerlatsineq. Taakkua imarisai tamarmik torrapput, immikkut isiginiagassaapput. Taava Immanuel Nuku, illit eqimattani firemeersuunnguatsiarput, ilaa? Aap. Aap. Illit uani suliffissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu eqqartorneqartuni uani qanoq siunnersuutigineqartuni suut pingaartutut isigivit? Tassa pingaartutut isigivara siunnersuutit kingullerpaaq inuusuttoq suliffissaaleqisoq suliffissarsiornermini pingasoriarluni itigartitsisimaguni inuiaqatigiinnut kiffartuussinissamut piumasaqaateqassaaq. Sooruna taanna pitsaasutut isigigit? Imaattoq suliffissaqaraluarlutik ilaa itigartitsiinnartarnermi suliffissami. Taava uninngaannalerlutik tarnik, timikkut piginnaanera annikilliartortussaagami. Taava aasakkut eqqaasaqartaqaaq, ukiumi aputeqartaqaaq. Tamakku suliarineqarsinnaagaluarput aputaajaanerit, eqqaaviaanerit. Inunnut namminneq nikanartutut isigiinnannginnissaa taanna piniarlugu. Tassa ima paasillugu atorfissaqartutut, atorfissaqartinneqartutullu misigisimaneq. Taanna pila. Ja. Inuiaqatigiit tamatta atorfissaqaratta. Illit isinni isigalugu taamatut atorfissaqartinneqartutut misigisimanissaq soorlu siunnersuutigineqartuni meeqqat atuarfianni assigiinngitsuni suliffeqarfiit pillugit itinerusumik sammisaqartarnissaq aamma taaneqartunut ilaasimavoq. Soorlu tamakku eqqarsaatigalugit akisussaassusi taanna sulilernissamut. Qanoq illit isinni isigalugu qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Inuiaqatigiit tassa uninngaannarpallaarput nunatsinni maannakkut. Suliffissaqaraluarpoq nunatsinni soorunami neqeroorfigitittartuni. Kisianni suliffissartut tigunajoramikku. Uku immaqa tigusartagai aningaasarsiaaninngaanniit anginerusarsimapput immaqa taamatut. Tassa tamatuma qanoq iliuuseqarfiginissaa killeqanngitsumik suliffissamik neqeroorfigineqarnermi naaggaartarneq taanna killilerusupparsi. Aap. Killeqanngitsumik tigusartagaqarnera taanna naammaginanngilaq. Soorlu taamatut suliffissarsiussarfimminngaanniit neqeroorfigineqarluni pingasoriarluni itigartitsisimaguni tassa inuiaqatigiinni kiffartuussinissaa piumasaqaataassaaq. Tassa taanna akuersissutigineqartunut ilaasimavoq. Aap. Soorlu qanoq takorloorpisiuk kiffartuussineq taanna? Tassa imaappoq naaggaaraluaruniluunniit sulissooq. Imaluunniit qanoq? Tassami inuk kinaluunniit sulisinnaasoq suliffeqartariaqarpoq arlaanni. Uku immikkut isiginiarneqartussaapput, sulisinnaanngivissortut imaluunniit nappaateqartut tamakku immikkut isigineqartussaassapput. Kisianni inuk sulisinnaassusilik inuiaqatigiinnut aamma iluaqutaalluni sulisariaqarpoq. Uninngaannerani. Ilaatigut siunnersuutigineqartunut akisussaassuseq qulequtaralugu inuk nammineq imaluunniit inuiaqatigiinni tassani siunissamut nammineq akisussaaneq paasineqaqqullugu suliffissaaleqinerlu annikillisarniarlugu ilinniartitaanermi suliffimmilu avatangiisit pillugit periarfissanik paasititsiniaaneq aallarnisarneqassasoq. Taava tamannalu anguniarlugu soqutigisallit suleqatiginiarneqassapput. Tassa aamma taamatut allassimasumik oqaluuserisaqarsimavusi. Uani takorluukkasi suugami? Parnannguaq? Ja. Uani atuarfinnut tunngatillugit, uani takorloorsimavarput eqimattatsinni. Meeraq atualernermini naammassinissami tungaanut suliffeqarfinnut meeqqat pulaartarunik, ila pulaarunik meeraq pissarsiaqarluarnerussagami immiussinerussallunilu. Taava ukua suliffeqarfiit immaqa takusarsinnaavaat politeeqarfiit, qatserisartoqarfiit, sunaluunniit suliffeqarfiit, ila meeqqat meeraagami fansartarput, uanga angisuunngoruma taannanngussaanga. Taava meeraanerminiilli suliffeqarfiit pulaartarunikkit taamaasillutik inissikkiartuaarsinnaagamik sunngorusuttunga aana, sorusuppunga, ilinniarusuppunga. Taava meeqqat atuarfianniit naammassigunik inissipajaarsimareersinnaavaat sumut ingerlariaqqissanerlutik. Taava ila aamma taamaasillutik imaat. Ukua suliffissaaleqinerit ilinniaqqinnerlu ajortut ikilerataarsinnaagamik. Suu. Christian, illit tassunga qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga torrattorujussuuvoq taanna. Immaqaluunniit soorlu sapaatip-akunnera meeqqat atuarfianni imminiilerlugit suliffeqarfinni nalakkaaqattaarlutik. Suliffeqarfiit tamarmik timitalerlugit takullugit. Misilittaaffigalugit immaqa apersueqattaarlutik suliffeqarfinni. Tassani angusaqarfiussatut torrattorujuugami. Meeqqaninngaanniit aallartittarlugu taanna. Hansine Broberg Qeqertarsuarmiittoq. Illit tassunga qanoq isumaqarpit? Akisussaassuseq taanna soorlu uku ilavit oqaatigigaa nukatsitsivallaarneq taanna annikillisarneqartariaqarpoq sulilersitsiniarnerlu aqqutissiuunneqarluni. Meeqqat atuarfiat eqqarsaatigalugu uani uku oqaatigisaannut qanoq illit isumaqarpit? Uanga isumaqarpunga taanna siunnersuarmik kusanartorujussuusoq pissutigalugu meeqqat oqaatigineqareerneratut meeqqat suliffik, suliffeqarfik takorusutani takuguniuk isummersinnaassagami uannoorpoq immaqaluunniit uannuunngilaq. Allanillu aamma periarfissanik ujaasisinnaassalluni suliffeqarfik imminerminuusorinngikkuniuk. Uani inuusuttut nukatsitaavallaarnerannut atatillugu isumaqataasorujussuuvunga, kisianni aamma siunnersuutiliagut ingerlaneranni aamma eqqaaneqarsinnaavoq una, immaqaluunniit eqqaaneqartariaqarpoq, akisussaaffik inummiikkami nammineq, kisianni siunnersuutinik tunioraanissaq aqqutissiueqataanissarlu aamma atorneqarsinnaalluni, pingaarnerpaavorli inuup inuunerisani nammineq qanoq ittuussanersoq aalajangertarmagu. Taamaattumik akisussaaffik tamakkiisoq inummiippoq. Immanuel Nuku, Illimmi tassunga qanoq isumaqarpit nukatsitsinerujussuaq taanna taaneqallattaartoq? Immaqa nukatsitsinerunngitsoq periuseq imaluunniit imatut aperiguma: Ullumikkut qanoq ikkami? Qanoq nukatsitsivugut? Nukatsitsivallaarneq Kalaallit Nunatsinni taanna takussaasorujussuuvoq. Soorlu suliffissaaleqisut assersuutigiinnarlugu, inissarsiortoq nummer to-juulluni nitaalersoq. Suliffeqanngitsoq, suliffissarsiortoq, siullinngortillugu initaartinneqassaaq, nukatsitsineruvoq aamma taanna inuiaqatigiinnut. Taamaattumik misittariaqalerparput maannakkut nunatsinni. Suliniuteqartoq inuiaqatigiinni taanna siulliullugu Kalaallit Nunatsinni eqquttariaqarpoq. Taavalu aamma initaarnissaminut siulliulluni isertittariaqarpoq. Uani ilaatigut oqaluuserisassinni meeqqat atuarfianni tassa taanna akisussaassutsimik aammalu meeqqat atuarfianninngaanniit atuarunnaaruni ingerlariaqqiffissaminik ilisimaarinninnissaa siunertaralugu meeqqat atuarfianni siunnersortit ataavartumik pikkorissartuarneqartumillu ingerlanneqarnerat aamma siunnersuutigaarsi. Taanna qanoq nassuiarnerusinnaavisiuk, tassa meeqqat atuarfiat taanna pingaaruteqarpoq ilinniarfinnut qaffasinnerusunut ingerlariaqqiffiusunut. Qanoq takorluussuarput ullumikkut meeqqat atuarfianni ilaatigut angusaluffiusutut taaniarneqartartumi nukittunerusumik ingerlalissappat? Taanna siunnersuuteqarfiusoq kiamit nassuiarnerusinnaavaa, tassa siunnersortit pikkorissarneqartuartut tassani qanoruna? Hansinaasinnaavoq. Aap, Hansina. Imaattoq. Tassani uani pineqarpoq ila ilaatigut arlalippassuartigullu ullutsinni takusarpagut meeqqat atuarfianni kiisalumi aamma GU-mi, GU-kkunni, kisianni uani pineqarnermini meeqqat atuarfianni naqqani aallartittoqarnissaa pineqarpoq. Taavalu uku siunnersortitut sulisut saniatigut ilinniartitsisuusarput. Kiisalu immaqa ajornartorsiutinut atatillugu, qanoq, suliaqartuusarlutik aamma meeqqat atuarfiata iluani ajornartorsiortunut ikiuisuusarlutik. Kisianni uani siunnersuummi taakkartorneqartoq tassaavoq siunnersuisartut pikkorissartalernissaat, pissutigalugu siunnersuisartut meeqqamut qanoq siunnersuinissartik, qanoq, ilisimaarilluarnerulerniassammassuk kiisalu nalornisaqaratik, ataavartumik meeqqap atuartuarnissaa, qanoq piviusunngortinniarlugu. Tassa imatut paasissuarput ullumikkut meeqqat atuarfimmi tunniunneqartartut amigarpallaarput. Taavalu paasissutissat. Suu. Paasissutissat tassa atuartut ilisimasariaqagai. Suu. Kiisalu periarfissat suunersut. Kisianni atuarfeqarfinni tamani taanna atuuppoq, kisianni meeqqat atuarfianni aallartittumik inerisaaneq eqqarsaatigineqarpoq. Immanuel Nuku, illit tassa aamma uani oqaaseqartikkusuppakkit akisussaassuseq taanna meeqqap inuusuttunngortullu aamma sulilerumaarnissaminik nammineq imminut napatissinnaanissaa eqqarsaatigalugu illit isinni isigalugu qanoruna ittut ullumikkut pisariaqalersimasoq? Ullumikkut pisariaqartinneqarput, angajoqqaat meeqqaminnut akisussaasuunerat taanna takutittariaqaleraat maannakkut. Taava inuk nammineq akisussaaffimmi aatsaat tigusisinnaanngussaaq ilinniartinneqaruni angajoqqaamininngaanniit. Taavalu aamma suliffissaqarniarnissaminut akisussaaffik aamma tigummilissavaa tassami. Tassa meeqqat atuarfianni atuartut anisimasut immaqalu maannaana anisimasut taakkua aamma siunnersuuteqarfigivasi. Atuartoq meeqqat atuarfianinngaanniit anisimaguni taavalu suliffissaqarnani. Tassanngaanniit sulilersitsiniaanissaq imaluunniit ilinnialersitsiniaanissaq eqqarsaatigalugu aamma siunnersuuteqarsimavusi, tassa taakku inuusuttut 15-iniit 18 tikillugit ukiullit ujartorneqassasut. Qanoq taanna takorloorassiuk? Kiap Christian. Aap, taava immaqa. Taanna qanoq takorloorneqarnersoq arlaata immaqa nassuiaateqarfigisinnaava? Uagut eqimattatsinninngaanniinnginnami kisianni isummerfigisinnaavara. Aap. Ja. Una uanga nammineq isinni isigalugu torraasorujussuuvoq taanna isumaq. Ila ukua aniinnartartut, naammassinngitsoortut. Nalusarpaat periarfissaq sunaanersoq, sumut ingerlaqqissinnaavunga, inoqarsinnaasarpoq isumaqartut sunngorsinnaanatik. Kisianni ila soorlu takorluussagaanni piareersarfik aqqutissaavoq ingerlariaqqinnissamut aniinnarnikunut. Taava immaqa piareersarfik arlaatigulluunniit erseqqarissumik qanoq reklamiliulaarsinnaasuugunik ukununnga uniinnartartunut. Taava paasiniassammassuk suli periarfissaqarput. Taava uanga isummanni ukua aniinnartartut malinnaavigineqarnissaat aamma isumaq kusanartorujussuuvoq. Soorlu ila kommunip, uanga isumaqataavunga kommunip nalunngissinnaasariaqarpaa kina ilinniarsimanngila, kina suliffeqanngila. Taava angajoqqaat suleqatiginitigut, angajoqqaat suleqatigalugit meeqqat ukua aniartartut malinnaavigineqarsinnaapput, soorlu taanna siunnersuut takorluussagaanni. Taava malinnaavigineqarunik ila imaassinnaasoq angajoqqaat akuersissutaanni ilinniarnissamut neqeroorneqartut imaluunniit suliffissamik. Taanna uanga isumakusagisorujussuuara. Hansina. Aap, Hansina. Ima, uani siunnersuummi pineqartoq annertussaavoq meeqqat aninikut, tassami atuarfimmi naammassisimasut, immaqaluunniit naammassinngitsoorlutik anisimasut, tassa siusinaarlutik anisimasut pineqarmata. Kiisalu qarasaasiami malinnaaffigiunnaarneqartaramik nalusaratsigu sumiinnersut immaqaluunniit sulerinersut. Tassa systemiminngaanniit? Suu, systemiminngaanniit allaqqajunnaartaramik meeqqat atuarfianni aninermi kingorna. Taava uani siunnersuummi pineqarpoq systemimiiginnarnissaat anguniarlugu uja allaqqasalissasut, malinnaaffigineqarsinnaanngorlutik sumiinnersut sulerinersullu. Tamanna aamma uanga torragisorujussuuara. Tassa eqimattat tre-mi taanna maluginiarpara eqqartorneqarsimannguatsiarpoq. Gruppe to-miuna, eqimattat to-miuna, tassa meeqqat atuarfimmi aninerminni akisussaaffiup suuneranik ilisimannilernissaa siunertaralugu meeqqat atuarfianni akisussaaffik pillugu paasissutissiisarnissaq annertusarneqassaaq. Tassa meeqqat atuarfiat qimatsinnagu atuartup ilisimaarigassaa taakkua sammineqartalissasut neriuutigaarsi. Ullumikkut tunniunneqartartut annikippallaarpa, Parnannguaq? Uanga eqimattatsinni taanna suliarivarput. Taava una siunertarivarput, una eqqarsartariaatsit immaqa allanngulaarlugu meeqqat atuarfianni. Ima første klassimiik naammassinissap tungaanut. Immaqa fagiliulluguluunniit, imaluunniit pinnguarnikkut sammitinneqartarluni akisussaaffik sunaava. Meeqqat ila paasiniassammassuk. Imminut akisussaasuuvunga, uku akisussaaffigaakka, ila tamakkua tamaasa paasiniassammassuk taanna siunnersuutitut ilanngussimagaluarparput. Taava taamaasilluni meeraq atuarfimmiit naammassiguni nammineq akisussaasuulluni imminut nalunngereersimassavaa. Soorlu uanga imminut akisussaaffigivunga, uanga sulissaanga angajoqqaakka imatut qinnorfigiinnarsinnaanngilakka. Ila atuarfimmiilli ilinniaruniuk naammassissaa ilikkareersimallugu. Taava taamaasilluni ilinniaqqikkuni sulileruniluunniit akisussaaffia qaffasinnerulaassaaq. Tassa uagut taamatut isumaqarluta taanna suliarivarput. Tassa oqaluuserisasi assigiinngitsorpassuit 20 siunnersuuteqarfigisimavasi 14-illu akuersissutigineqarlutit. Uani siunissami nammineq akisussaanerup tamakkiisumik qaammarsaavigineqarlunilu atuartitsissutigineqartalernissaa ilaatigut eqqarsaatigineqarpoq. Sooruna iluatsissimanngitsutut issimasoq ukiorpassuarni ajornartorsiutit taakkua piusut tusartarpavut. Ilissi nammineq inuusuttut isaannik isigalugu taanna eqqarsaatigisimavisiuk? Naamik, immaqa aat. Naamik, uagut eqimattatsinni taanna eqqarsaatiginngilarput. Una eqimattatsinni akisussaaffik inuiaqatigiinnut inuk namminerluunniit pinerunikuugatsigu. Taava imaattoq eqimattatsinni iserfigineruarput akisussaaffik una inuk nammineq imaluunniit inuiaqatigiinnut. Hansina. Hansina, aap. Imaattoq, una apeqqutit suliatsinnut attavumanngikkaluarpoq kisianni taamaattoq isummerfigineqarsinnaavoq. Immaqa ilaatigut pissutaasinnaapput ukua inooriaatsip allanngoriartornera, taavalu kinguaariit, kingulliit uagut kiisalu meeqqat inersimasullu inooriaasigut assigiinnginnamik, immaqalu aamma perorsarneqarneq. Suu, perorsarneqarneq. Tamakkua tamarmik eqqarsaatigissagaanni qanoq sunniutai annertugamik, taamaattumik akisussaassusermut aamma immaqa eqquinera annertoorujussuuvoq. Tassa akisussaassuseq taanna naqqaninngaanniit inuusuttunngornermut sulilernermut taanna eqqarsaataasut malunnarpoq. Meeqqerivitsialak taanna pilernikuuvoq. Taavalu tassa tamatuma kingunerivaa meeqqat atuarfianni 11. klassi atorunnaarpoq. Naqqaninngaanniit taamatut akisussaassuseqartumik ullumikkut meerartavut aammalu inuusuttnngorumaartussat siunissaminnik namminneq napatillutik akisussaasoqarlutik ingerlanissaat. Taanna taassuma iluitsuusumik tunniunneqarsimanissaa qulakkeersinnaalissavarput. Immanuel. Immanuel. Aap, akisussaassuseq aamma oqaaseqarfigilaarniarpara, aamma meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Ullumikkut takusinnaasannit meeqqat atuarfianni friiginnaavit ilaanni ulloq naallugu atuartoqarneq ajorpoq. Taava aamma ilinniartitsisut tigusisariaqalerput aamma akisussaaffimmik atuartuutertik ilinniartinniarlugu. Tassa imaappoq, meeqqat angajoqqaallu kisimik tassani pineqarpiaratik aamma atuarfimmi ilinniartitsisut, tassa ilinniartitsisut sulilluartoqartut nalunngilarput. Kisianni Immanuel tassa isumaqarputit ilaatigut ilinniartitsisoqartoq iluamik suli sulisariaqartunik. Aap, imaattarpoq ilaanni napparsimavunga. Imaassinnaagaluarpoq napparsimanngikkunik meeqqap aamma akisussaassusermik tigusisariaqarnera meeqqat atuarfimmi naalanngittarput soorunami. Kisianni ilinniartitsisut aamma qasusarpoq akisussaaffik aamma tigummiartariaqarpaa tassuuna. Meeqqanik ingerlatitseqqinnissani ima atuartitsinissani aatsaat anguguniuk meeraq eqqissiimikannissaaq. Maluginiarpara uani siunnersuutigineqartunik oqaluuserisimasassi ilaannik meeqqat atuarfiannik suleqatigiinneq taaneqartoq tassa angajoqqaat atuarfik taakku akunnerminni suleqatigiinnerunissaat ataavartoq taaneqartunut ilaasimavoq. Tassa atuarfik angajoqqaat ilinniartitsisut suleqatigiinnerisigut. Taanna qanoq takorloorassiuk? Hansina. Hansina. Aap, ima, uani takorloorneqarpoq, ila illuatungiunnarsortuuneruvoq imaluunniit tamakkiisumik suleqatigiinnerunngilaq atuarfik, taavalu qanoq meeqqat kisimik ikioqatigiikkuni. Kisianni tamakkiisumik ikioqatigiinnissaq pilersinneqartussaq tassaavoq ilinniartitsisut imaluunniit atuarfik angajoqqaallu imminnut attaveqatigiilluarnermikkut angusassaat tassaavoq meeraq kaammattorneqarlunilu tapersersorneqarlunilu malinnaaffigineqarluarlunilu piguni perusussuseqalersinnaanera akisussaaffimmillu tigusisinnaanera ilinniagaqarusulernissaalu. Tassa una pinnguatsiarpat meeraq soqutigineqartutut misigaluni. Suu, taava suu. Soqutiginnilersinnaanissaa taanna nukittunerusartoq. Tassa taanna. Taavalu killiffiit atuarfimmi sumiippa, taanna angajoqqaat aamma pisariaqartorujussuuvoq malinnaaffiginissaa taamaattumillu, atuarfik angajoqqaallu suleqatigiinneranni tamanna eqquutsinneqarsinnaavoq. Takuarsi tassa, oqaluuserisagut taamatut tunngavilersortinneri maannamut taakkuupput. Ilanngutassiannguamik tusagassaqaratta tassa Aqqaluaq Joelsen oqaloqatigisimavara taannaavoq Inatsisartut siulittaasuannut aammalu Naalakkersuisut siulittaasuannut ataatsimiissutigisassinnik inerneranik tunniussaqartoq. Taassuma aamma nammineq inuttut pissarsiai pillugit tusagaqalaarumaaratta uku oqaluuserisagut uterfigeqqittussaassavagut tassa immaqa nuttarsinnaanermut aamma sulisinnaanermullu aalajangiisuusoq pillugu aamma eqqartuilaarumaaratta siullermilli tassa oqalliffiup immikkoortuata aappaani Inatsisartut siulittaasuat takkukkumaartussaammat uanilu oqaluuserisasi qanoq piviusorsiortiginersoq pillugu aamma nalilersikkumaarlugu. Siullermik Aqqaluaq Joelsenip tassa taassuma naammassisassinnik tunniussisup oqaloqatigineqarnera ima ittoq tusaqqaalaariartigu. Maannakkut Qaqortumi piareersarfimmi atuartoq Aqqaluaq Joelsen Alluitsupaarmiuusoq Qaqortumili atuartoq attavigaarput inuusuttut Inatsisartuini peqataasimanera pillugu naliliisilaassallugu. Aqqaluaq Joelsen, illit 22-nik ukioqarputit, qanittukkullu inuusuttut Inatsisartuini peqataaqqammerlutit Qaqortumut uteqqammerputit. Inuusuttut Inatsisartuini peqataanerit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa inuusuttut Inatsisartuini peqataanera pissarsiaqarnarsimaqaaq assullu nuannerluni. Inuusuttoqaterpassuit sineriamminngaanneersut aatsaat takillugit isumalipparujussuit nuanneqaaq inuusuttoqateqarluni taamaattumik inuusuttorpassuarnik. Illit maannakkut Qaqortumi piareersarfimmi atuarputit qaffassarlugit atuarninni angusatit. Qanoq politikerit nunatsinni sullissisut pillugit pissarsiaqarpit qanoq suleriaaseqarnera pillugu? Ja, tassa politikerit nersinaqaat taama sulisarsimaqimmat uagut naak piffissaq annikikkaluaqisut inuusuttut Inatsisartuini ullut sisamaannaat taava piffissaq annikitsuarak naak atorlugu taamatut siunnersuutinik suliaqarnissaq sakkortunaalaarsimavara uanga politikerit sanilliullugu politikeriviunngikkaluarluni naak. Februar 12-ianinngaanniit 15-iat ilanngullugu oqaluuserisassanngortitasi tassa 20-usimapput. Tassami siunnersuutisi 20-usimapput, allannguutissatullu siunnersuutit 14-iusimallutik, taavalu 16-it naggataatigut akuersissutigineqarlutik. Taamatut angusaqarnersi illit qanoq nalilersinnaavit? Tassa taama angusaqarneq nuanneqaaq aamma aatsaat peqataaqarluni angusaq annertuvoq uannut taamatut siunnersuutit taama amerlatigisut akuerisinnaasimagatsigu. Aqqaluaq tassa illiusimavoq sapaatiummat unnukkut Naalakkersuisut siulittaasuannut aammalu Inatsisartut siulittaasuannut oqaluuserisassanik taakkunannga tunniussisoq. Qanoq misigisimavit? Misigisimavunga imminut nuannaarlunga, tassa tulluusimaarutigisorujussuuvunga imminut. Taamatut tunniussinnaagami Naalakkersuisut siulittaasuanut Inatsisartut siulittaasuanut inuusuttoqaterpassuakka sinerissaminngaanneersut sinnerlugit oqalugiarlunga tunniussinnaasimagami nuannaarutigeqaara. Oqalugiarpunga siullermik qujaniaqqaarlunga inuusuttoqaterpassuarnik qujallunga taavalu Inatsisartut siulittaasuanut Naalakkersuisut siulittaasuanut tunniutereerakku oqaatigikkakka. Siunissami illit nunatta sullinnissaanut politikerunngorumaarsinnaanissannut uani peqataanerit arlaannik itersaava? Tassa taamaasinnaavoq aamma taamaappoq. Tassa siunissami inuiaqatigiinni sullisserusunnera anneriliinartut ippoq. Tassa inuiaqatigiinni politikkikkut iluarsisassat aaqqitassat ukiorpassuarni ilaatigut aaqqinneqanngitsut uani tikissimavasi. Taakkununnga qanoq isumalluarpit? Isumalluartorujorujussuuvunga, neriuppunga tamakku pioreersut uninngatiinnarnagit ingerlateqqinneqarumaartut. Arlaannik ataatsimik taasaqassaguit suna uani siunnersuutissinni aaqqitassatut anngussinnaasutut taasinnaaviuk? Siunnersuutit taakkua paarinnginnakkit eqqaamassaanngikkikka massakkut. Nå, okay. Soorpiannas. Nå, ajunngilaq. Taava tassunga killiinnarniarta. Ilaa. Aqqaluga Joelsen, qutsavigissavakkit uani naakkaluamik naliliisikkakkit, inuusuttoqatinnut qanoq kaammattuuteqarsinnaavit? Inuusuttoqaterpassuakka kaammattorsinnaavakka tullissaanut inuusuttut Inatsisartui ingerlanneqalerpassuarnini. Inuusuttoqaterpassuakka inuusuttut Inatsisartuinnut kaammattorsinnaavakka, inuusuttut Inatsisartui nuanneqaaq misiginiarisi. Taama oqarpoq inuusuttut Inatsisartuisa ukioq manna ataatsimiinnerisa inernerinik tunniussisoq Aqqaluaq Joelsen. Tassa taanna oqaloqatigeeratsigu oqalliffiup immikkoortua siulleq tassunga killinga, tamaanga naangajalerparput, kisianni tassa soorlu oqaluuserineqartorpassuit Aqqalooqqap oqarneratuut suli matumani anguniarsarivagut, tassa pingaarnersiuillutalu eqqartuivugut. Tassa uani aamma naavallaartinnata 4 minutsit ingerlaneranni angusinnaasatut akisussaassusermut tunngatillugu tassa inuk nammineq imaluunniit inuiaqatigiit tassunga tunngasumik maligassiuisutut ilinniartitaaneq ilinniarfissuarmi ilinniartitsissutitut qinigassatut pilersinneqarnissaa kiisalu ilinniarfinni tamani atuutsinneqalernissaa eqqarsaatigineqarpoq. Maligassiuisutut aaqqissuussinerup kingunerissavaagooq ilinniartup ilitsersorneqarnermigut angajoqqaallu suleqatiginerisigut nammineq ilinniarnermi sammivissaanut akisussaalernera. Tassa assiliaq taanna kusanartorujussuuvoq. Taanna kia assersuuteqarfigisinnaava? Paarnannguaq? Uagut eqimattatsinniittoq Kulummi atilik taanna sanaarivaa. Tassanilu siunertarerpasippaa Kuluup nammineerluni ukua mentorit atuutilissasut studievejlederiunngitsut, ila studievejlederit aamma taarsigartorujussuugamik. Taava ukua mentorit atuutileraluarunik imaassinnaagami tassaniiginnaavilertut. Taamaasillutillu ilinniartoq aqqutissiulluarlugu siunissamut ingerlaartissinnaagaa, ilinniartut ataasiinnaanngitsoq, uku ilinniartut, soorlu. Tassa imatut paasillugu uppernassuseqarnerusumik maligassiuerpalaarnerusumillu iliortut. Suu, uanga isumaga malillugu aappi. Christian, illit tassunga qanoq oqaaseqarsinnaava? Tassa aatsaannguaq oqaatigiva, immaqa taanna annertuumik oqaasissakka. Aa. Tassa suliffissaqartitsiniarneq, inuusuttut akornanni suliffissaaleqineq qanoq iliuuseqarfiginiarlugu Inatsisartut ataatsimiikkassi, inuusuttut Inatsisartut ataatsimiinnissinni malunnarpoq akisussaassuseq annertuumik tigummineqalernissaa eqqarsaatigigissi. Tassa imaappoq ullumikkut akisussaassuseqanngippallaarluta ikiorneqarpallaarpugut. Uanga isumaqanngilanga taamaattoq. Aap. Ia, kisianni ila aamma inoqartarami akisussaaffimmi paarinninnermut pikkorippallaanngitsut. Inoqarpoq pikkorissut, aamma inoqartarpoq akisussaaffimmi tiguserusunngitsut. Taava taakkua ataatsimut isigalugit uanga isummanni ukua immaqa akisussaaffik naqqaninngaanneerlugu, meeqqat atuarfianniit meeqqerivinniilluunniit meeqqanut ilinniartikkutsigit. Taava inuusuttuaranngorissapput nalunngereerlugu sunaanersoq. Aatsaat ilinniarnagu inuusuttuaranngoraanni. Oqalliffiup immikkoortuata aappaa aallartipparput, tassa oqareernitsitut immikkoortuata aappaani Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen peqatigilersimassallutigu oqaratta tamassa tamaanga isereerpoq. Qujanaq. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa inuusuttut Inatsisartuisa ataatsimiinnerat 2015 ingerlanneqarsimasoq sammivarput, oqaluuserisassallu matumani siunnersuutigineqarsimasut pulaffigillattaarlugit itisilertillattaarpagut. Telefonimi peqataapput Tasiilamiit Immanuel Nuku, taavalu Qeqertarsuarminngaanniit. Ha? Nuku. Nuku, aap, tassa taanna. Aap. Tasiilamiittoq Qaqortumi TNI-mi ilinniartoq. Aamma telefoni aappaaniippoq Qeqertarsuarmeersoq Hansina Broberg, taannaavoq GU naammassisimariarlugu ukioq manna pauseqartoq. Maanilu aallakaatitsivimeeqatigivagut Christian Danielsen aamma Paarnannguaq Tobiassen. Ingerlaqqippugut. Inuusuttut Inatsisartuisa oqaluuserisimasaat, tassa periarfissat siunnersuutit, allannguutissatullu siunnersuutit oqaluuserineqarput. Lars Emilimut saappallaartinnata inuusuttut ukua apererusuppakka, taakkua siunnersuutissanngortitasi eqqarsaatigalusigit qanoq tungissinninngaanniit suut pingaarnerpaarpaatut aallartiffigineqartariaqartut eqqarsaatigaasigit, soorlu uani taasinnaasatta ilagivaa aamma nuttarsinnaanermut periarfissarsiortoqassasoq. Christian. Uku eqqarsaatigineqarput suliffissaaleqisut periarfissikkusunnerullugit, illoqarfimmut allamut nuullutik suliartorsinnaanissaat periarfissanik ujarliineq. Tassa nunatsinni sinerissami nunaqarfipparparpassuaqarpoq ilaatigut nunaqarfinninngaanniit illoqarfinnut ilinniariartortariaqartartut. Taakkua eqqarsaatigineqarpat tassani. Tassami, nuttarsinnaaneq taanna. Ilinniarusukkuni periarfissaqarpugut nuttarsinnaanissaa illoqarfimmut allamut. Taavalu uteqqissinnaanissaat naammassillutik immaqaluunniit ilinniarsimallutik. Taavalu taanna akisussaassuseqarneq. Nukilaaffigivarpugut suli. Akisussaassuseqarnerunissaq taanna eqqarsaatigalugu Hansina Broberg, illit arlaatigut tassunga isumaqannguatsiarputit. Akisussaassuseqarsinnaanermut tunngatillugu, tassami malunnartorujussuugami ullutsinni inuusuttut utaqqiinnartut. Taavalu tikkuunneqarnissaminni utaqqiinnartutut taaneqarsinnaasut. Naak ilaqqararaluartut ilinniartorpassuarnik kiisalu suliffeqartunik. Kisianni oqartoqarsinnaavoq suli ikappallaarujussuarput akisussaassusermik qanoq tigummisaqanngitsut. Tassa uani eqqarsaatiginnguatsiarpasi inuniliutinnginnissaa tamatuma. Suu. Immaqa pinnguatsiarparsi. Suu. Aap, tassa oqaluuserineqartut assigiinngitsorpassuit sivisunerusumik eqqartorusunnaraluarput, kisiannili tassa pingaarnerit ilaatigut uani taajorpagut. Maannakkut aggersarnikuusatsinnut Lars Emil Johansenimut saassaagut Inatsisartut siulittaasuat. Lars Emil Johansen, inuusuttut Inatsisartuisa ataatsimiinnera naammassimmat iluatsilluartutut naliliivutit. Oqaluuserineqarporlu tassa inuusuttut suliffissaaleqinerisa qanoq iliuuseqarfiginissaat. Assigiinngitsorpassuit uani siunnersuutigineqarput, siunnersortit ataavartut, pikkorissaanerit, malinnaanerit, meeqqat atuarfianinngaanniit anisut, suleqatigiissitsinerit, siunnersuutigineqartorpassuupput, alutornartut. Qanoq illit nalilersinnaavigit uku inuusuttut isumaat taama ittut? Torrassuupput. Isumaqarpunga uanga assorujussuaq toqqissiallannartoq soorlu uattut ukioqalereersimalluni inuusuttortavut ullumikkut taama eqeersimaartigimmata. Aammalu taama isumassarsiullaqqitsigimmata. Aamma oqaatigerusuppara inuusuttut oqaluuserisaat maangaannarneq ajorput. Inuusuttut Inatsisartuisa siuliisa oqaluuserisaat ilaat inatsisissatut siunnersuutitut saqqummiunneqaraluarpoq Naalakkersuisuni qinersisoqariataarnerani tunuartunit. Tassa taanna nittarsaassinerit, reklamer assigisaat taakku kalaallisut saqqummiunneqartassasut. Tassa imaappoq timitalerneqarsinnaasunik oqallipput, aamma massakkut inuusuttut Inatsisartui taamatut oqallipput. Uanga isumaqarpunga taanna misileraasimavugut aamma ukiut ingerlaneranni qassinik ukiullit aggersassavagut. Maannakkut 18-init 24 ukiullit peqataapput. Isumagalu malillugu taamatut ukiut taakkunani inuusuttortatsinnik Inatsisartuni ilaasortatut sungiusartussanik toqqaaneq tulluartuuvoq. inersimarpalullutik aammalu akisussaassusermik ujartuillutik taanna aamma alutornarpoq. Killormut sammisaraluarami ila inersimasut oqalunniakkuuttarami inuusuttunut akisussaassuseqarnerusarpoq. Maannakkut inuusuttortattut oqarfigaatigut inuiaqatigiinni akisussaassutsimik tigusisinnaanerput sakkortusartariaqartoq. Isumaqarpunga qutsavigisariaqarpugut assullu aamma tulluusimaarutigalugit inuusuttut Inatsisartui taamatut ersaриtsigisumik oqalummata. Inuusuttut isaanniit isigalugu taakkua oqarput tassa akisussaassuseqarnerusariaqartugut nukatsitsinersuarlugu taanna. Tassa inuusuttut isaanniit taamatut oqariartortoqarnera uani siunnersuutigineqartuni qanoq piviusorsiortigippa ukua, soorlu uani nalunaaruteqarninni naggataatigut 16-it siunnersuutit akuersissutigineqartut. Tassa isumaqarpunga piviusorsiortut taakkua amerlanerpaartaat immaqaluunniit tamarluinnangajammik. Piviusorsiortuusut soorlu ila suliffik malillugu nuttarsinnaanermik eqqarsaatit. Aamma suliffissamik innersuunneqaruit, naaggaartuinnarsinnaanerlutik taavalu inuiaqatigiinninngaanniit oriin piinnarlutik. Tamakkua isummersorfigineqarnerat inuusuttuninngaanniit assorujussuaq eqiallannarpoq. Aamma isumaqarpunga maannakkut soorlu oqaaqqissaarneqalaartugut inuusuttartinninngaanniit. Hej, nukatsitsiunnaarlusi piumasaqalaaritsi. Piumasaqarneq taanna uagut kalaallit immaqa sanngiiffik ilagaat meerartatsinnik inuusuttartinnullu asanninnermik takutitsisarnerput piumasaqanngippallaartarmat. Taanna taava oqariartuuteqarnerat eqqaavara, 80-ikkut aallartinneranni namminersornerulerneq aallartikkatsigu, aallartikkaluarparput inuusuttut inuiaqatigiinni sullissinerat. Ungdomstjeneste. Taamanikkut inuusuttut suleqataapput savaateqarfiit tungaannut aqqusinniornernut nammineq illuliortut nunaqarfinni ikiorlugit, sorpassuit inuiaqatigiinni suliassat suliaralugit. Ila sakkutuusarnermut taarsiullugu taamanikkut taamatut aallartikkaluarparput. Ajoraluartumik, naluara suna pissutigalugu unitsinneqarsimavoq 80-ikkut suli naanngitsut. Eqqarsaatigaara maannakkut inuusuttut Inatsisartuisa oqallinnerminni taanna akisussaaqataarusunnermik oqalunnerat. Tusaagakku eqqarsaatigaara qularnanngitsumik aamma taanna inuusuttut Inatsisartuinut oqaluuseriassanngortinneqarsinnaavoq inuusuttut inuiaqatigiinni sullissarnerat atulerseqqissavarput. Ila sakkutuusarnermut taarsiullugu inuiaqatigiinni aamma una pissutigalugu nunarput anginermut ila siamaseqalunilu. Isorartorujussuugami siamasissorujussuulluta ila soorlu kujaterpianiit avannarpianiittut inunnut naapitsinngisaannangajapput. Aamma avannarpianiit kujataamiut naapitsinngisaannangajapput. Kitaamiut tunumiullu naapittarnerat qaqutigoorpoq. Malugisinnaasoraara taakku peqatigiillatsiarneranni. Sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit aggernertik aamma assut nukittoqutigigaat aamma ikinngutigiiaalersut. Ila Facebookikkut qupperneqartippagut matoqqassumik taakku nammineq akunnerminni oqallittarfianni. Sulisuma kalerrippaanga taanna assut atorluarneqartoq aammalu ikinngutigiiaarneq aallartinneqartoq. Taamaattumik inuusuttut Inatsisartoqartarnerat isumaqarpunga pitsassuusoq ingerlaqqittariaqartorlu. Aamma piviusumik qanoq piumasaqartoqartarnersoq. Soorlu ila eqqarsaatigisinnaavara immaqa aamma tullissaanut eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Qinikkatut akuerineqartarpugut. Qanoq iliuuserisimasut ajortuliarisimasugut tamakku nalilersorneqarlutik. Qinikkatut akuerineqarsinnaavoq. Immaqa aamma taanna inuusuttut Inatsisartuini eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Inuusuttut Inatsisartuni ilaasortanngussaguit taava qinikkatut akuerineqarnertut ittumik immaqa piumasaqartalersinnaanerput. Imaanngitsoq killilersuiniarluni kisianni piviusorsiortumik aamma politikeritut sungiusarfittut isigineqassappat aamma piviusumik piumasaqarnissaq tassani periarfissaasinnaavoq. Uani ippassingamikkuni takuara TV-kkut qanga aallakaatitat assitoqqanik aamma illit inuusuttuullutit, TV-kkut oqaluttutit nunatta siunissaa pillugu. Nunarput 2009-mi namminersulerpoq. Taamanikkulli taallannguatut ittoq qamani kaavitinneqalerpoq kikkut tamarmik atorfissaqassasut. Kikkut tamarmik sulisinnaasut suliffissaqarlutillu sulisinnaasariaqartut. Piviusut ullumikkut qiviaraanni. Ilissi inuusuttut. Taamatut oqariartuuteqarneq piviusumut sanilliukkaanni qanoq piviusorsiortigisoraasigit ukua siunnersuutissi piviusunngortinnissaannut soorlu inulerisut amigaatigivagut. siunnersuutisi kusanartut aammalu pilerinartut. Taakkua arlaatigut eqqarsaateqarfigisimavisigit? Kiami taava taanna oqaaseqarfigisinnaavara? Parnannguaq? Hansina. Aamma Hansina, tulliussaatit. Uanga isumaqarpunga eqimattat tamakkiisumik isigalugit. Ukua siunnersuutit amerlanerpaat piviusorsiortutut uanga taavakka. Taava ukua soorlu uagut eqimattatsinni imaat siunnersuutit ilanngui piviusorsiorpalaarput, ila akeqartariaqannginnami ukua piviusunngornissaat, taava ilanngui akisoorujussuussapput, tamakkua aamma eqqarsaatiginngilagut, kisianni uanga isummanni piviusorsiorpalaarput amerlanerpaat. Taava ilai immaqa namminersulaarluniluunniit aamma piviusunngorsinnaapput akeqartariaqarnani. Tassa imaappoq. Tamatigut akissamik eqqarsanngikkaluarluni ajornartorsiutip ikioqatigiinnikkut qanoq iliuuseqarfiginissaa taanna eqqarsaatigivoq. Lars Emil Johansen. Aa, nå ja, aap, Lars Emilimut ikaarumaaratta. Hansine, illit ilassutissaqarputit, imaluunniit oqaasissaqarputit? Suu. Aap. Siullermik eqqaaqqaalaassuara qanorluunniit ikkaluarpata siunnersuutit tamarmik sunnguamilluunniit akeqarmata. Taamaattumik akeqanngittoqanngimmata. Taanna erseqqissaassutigissavara. Allannguisoqarnissami aamma ukua soorlu ilaanni imaqartumik aamma akeqartitsisaramik. Kisiannili una piviusorsiornertut qanoq pineqartillugu. Isumaqarpunga piviusorsiortut, aap, Parnannguaq isumaqatigisorujussuuara amerlanerit piviusorsiorput, aamma neriuppunga piviusunngortinneqarumaartut, kisiannili pingaaruteqartorujuuvoq oqaasiinnaanatik aamma piviusunngortinneqassasut, oqaannarluni naammannginnami. Aap. Taamaattumik aamma ukua inuusuttut Inatsisartuini siunnersuutit isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusut, suugaluarpataluunniit pissutigalugu ataatsimut tamatta aalajangernikuugatsigit sorliit atatiinnassanerlugit sorliillu piissanerlugit. Taamaattumik ataatsimut isigalugu tamarmik pingaaruteqarput, taavalu uagut isitsinninngaanneermata, inuusuttut isaanninngaanniit, isiginnittariaasianniit, inersimasut immaqaluunniit naalakkersuisut ukua isiginnittariaasianniit qanoq avaqquinerugamik pingaaruteqarpoq. Pingaaruteqarpoq. Taama ilalaarpara. Immanuel Nuuku, illit tassunga qanoq oqaaseqarusussinnaavit? Uanga isumaqataavoq Hansina oqaasiani, uagut isitsinninngaanniit maannakkut isigigatsigit tamakku, inuiaqatigiinni maannakkut inuunerititaasut. Taava oqaannaraanni naalakkersuisut imaluunniit Inatsisartut Nuummiiginnartut pissutsit nalunngilaat, kisianni sineriassuarminngaanneerpugut tamatta uagut isitsinninngaanniit takusagut taakku aallaaviginerugalugit saqqummiuvugut pitsaasorujussuuvoq. Lars Emil Johansen, tassa ilai akeqarput, Hansina oqarpoq, aap, akeqarput, naleqarput. Kisiannili aaqqiissutissat eqqartorneqartillugit akilersinnaassusi aamma ilaatigut ilanngunneqartarput, naa, ingerlaannaq erserneq ajoraluartoq. Nunatta siunissaa eqqarsaatigalugu, nunattalu kivitsinissaa eqqarsaatigalugu, inuusuttut ukua isumaasa siunnersuutaat. Siunnersuutigineqartunullu 16 taakku akuerineqartut, taaneqartut. Piviusunngorsinnaanissaannut qanoq isumalluartigissaagut, ila sulisussat, inulerisut, sorpassuit amigaatigiuarpagut suli? Tassa aamma inuusuttunut oqarusuppunga, tassa siunnersuuteqarussi aamma eqqarsaatigissaaffigaarsi aamma qanoq akilerneqarnissaa eqqarsaatigissallugu. Tassa nunatta aningaasarsiornissaa saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aatsaat inulerisut amigaatigisavut atorfinitsissinnaalissavut nunarput akissaqarpat. Nunarput akissaqarsinnaavoq aatsaat nunarput inuutissarsiornikkut ingerlalluarpat. Aammalu isaatitsivissanik nutaanik tikkuussippat. Taanna pingaartorujussuuvoq eqqarsaatigissallugu aamma isumaqarpunga pingaaruteqartoq una piumasaqaateqarnissamik oqalunneq aap suliffissaaleqineq pissutigalugu aningaasanik pisortaninngaanniit pisartagaqassagaanni taava suliffissani innersuunneqarnermut naaggaartaqattaaginnartoqarsinnaanngitsoq qillaqanngitsumik. Taanna isuma kusanaqaaq isumaqatigaara. Aamma immaqa eqqarsaatigineqarsi ilinniartuunersiutimmi. Aamma taamatut isigissavagut. Atuanngitsoortarnerit ilaatigut ilanngassissutaasalissappata ilinniartuunersiutinut. Naluara taamaassanersoq immaqa inuusuttut taanna oqaluserisinnaavaat. Tassa immitsinnut piumaffigisarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Tassami namminersulersinnaanngilagut, Ingiinnarluta. Aqqusernit aputaajareersimasut kisiat aqqutigalugit. Namminersulersinnaavugut aatsaat aamma namminneq aqqusinniorutta aamma nammineq nivakkutta. Taamaattumik taakkua oqaatigalugit, oqaatigerusuppara inuusuttut pisussaaffitik aamma tamakkerlugit oqalussagunik aamma siunnersuutimik aningaasalersornissaat aamma ilanngullugu eqqarsaatersuutigaat aamma sapinngilaat. Oqarfigineqarnikuunngiinnarpoq maanna immaqa haluu, Uagutsiminngaanniit pissavagut. Qineqqusaartut ilaat tusaqquuppara oqarpallattoq imatut. Uu, aningaasat qilammiit nakkaajunnanngillat. Tassa taamaappormi ilaa, tassa piviusuminngaanniit tunngavilersagutsigit taava aningaasalersornissaat inuiaqatigiit aningaasaataa maannakkut naammanngippata sukkut amerlaneqarsinnaanersoq taanna suliassaq pingaartorujussuuvoq ilagaat. Tassa aallartilaarnitta nalaani taanna tikillatsiarnerani ilaa soorlu Paarnannguup oqaatigigaa ilaa akissaq immaqa uniffigereerinngikkaluarlugu kisianni siumut isigisumik uku aaqqitassaasut. Taassuma killeqanngitsumik pinissaanut ukua inuusuttut isumatsiarsuit torrattut piviusunngortinniarnissaanut tulleriiaarisariaqarnissaq qanoq Inatsisartuninngaanniit qanoq eqqarsaateqarfigineqarpa 16-inik taakku akuersissutigineqarsimasut eqqarsaatigalugu? Tassa taakkua tamarmik Inatsisartut siulittaasoqarfiani maannakkut ataatsinut, ullumi ataatsimiilerpata ukua siulittaasoqarfimmi paasissutissat tunniunneqassapput. Taava Inatsisartuni ilaasortanut tamanut agguaanneqassapput, Naalakkersuisunut tunniunneqareerput. Naalakkersuisut Inatsisartullu partiivi Inatsisartuni ilaasortat ataasiakkaat maannaminngaanniit periarfissaqarput inuusuttut Inatsisartuisa inassuteqaataannik saqqummiussissallutik Inatsisartuinnut suliassanngorlugit. Una aningaasanut tunngasoq oqaatigeqqilaarlara. Tassa taanna ima ilaannik puioqajaatigisarparput Naalakkersuisut qulingiluaappata. Taakkunannga marluk kisimik aningaasanik pissarsiortuupput. Sinneri aningaasanik atuisuupput. Taamaattumik aningaasanik atuisuinnaassanngikkutta tamatta. Aamma aningaasanik pissarsiortuunissarput qanoq ililluta. Ila aalisarneq qanoq annertusarneqarsinnaanersoq, aamma annertusarneqarsinnaanersoq. Taavalu aamma aatsitassarsiorneq sumi sukkut. Aamma sunik immitsinnut piumaffigissanerluta. Qivimiannguarluta namminersulersinnaanngilagut. Kisianni oqassaanga. Namminersornerulernitsinninngaanniit maannamut pisut amerlaqaat. Inuusuttut ullumikkut takutippaat qanoq angusaqarsimatigisugut, taama siuarsimatigisugut, inuusuttortut ima eqeersimaartigisut. 1971-imi taamaattoqarsimagaluarpat ullumikkut allatorujussuaq isikkoqarsimassagaluarpoq neriuppunga suli siuarsimanerulluni. Lars Emil Johansen, tassa illit ukiorput immaqa inuunerit tamaat ilinniagaqaleraluit politikkip pulaffigivat. Inuusuttut ullumikkut nunatta inissisimanera namminersulersoq. Taamatullu eqqarsaateqartut eqqarsaatigalugit illit qanormaanna taasarpaat tamakku sivisoorsuarmik misilittagaqartut. Qanoq isumalluarfigitigisinnaavigit ukua inuusuttut 34 peqataanerisa nipaat eqqarsaatigalugit siunnersuutaallu piviusunngorsinnaassappat? Tassa oqarfigivakka qularinngilara akornassinni politikerinngortoqassasoq. Apeqqutaanaq qaqugu. Aamma qularinngilara Inatsisartut ataatsimiittarfianiinnersi tamassi arlaatigut misigiffigisimassagissi. Aamma nunamut sullisserusunneq ersarissisimassasoq. Soorunami aamma nalunngilara ilissi nammineq sissuissagissi, inuttut ineriartornersi, ilinniagaqarnersi, ilaqutaqassersi, aamma suna tamaat akigalugu politikerinngornissaq inassutigiuminanngilaq. Aamma tunngavissaarissaarluni politikeriunissaq. Soorlu ilinniakkami naammassisaqarsimalluni, akisussaaffimmi tigummiaqarnissami eqqartuisalereersimalluni. Politikeringorniarnissaq inoqatinut tunniussassaqarluni, anguniagaqarluni. Imaanngitsoq nuannerunartiinnarlugu politikerinut. Kisianni kalaallinut tunniussassaqarussi, kalaaleqatissinnut. Aamma anguniagaqarussi. Taava neriuppunga politikeringorniassassi ilasi. Aamma sapaatiummat naggataarnersuaratta oqarpunga qularinngippara akornassinni politikeringortoqassasoq. Aamma Aqqaluaq tunniussimmat oqarfigaara, asuliinnaanavianngilaq illit tunniussissanut toqqarneqarsimanerit, ilimagaara illit politikerit akornanniilerumaartutit, qaqugu immaqa uanga illuanni piguma. Aap, tassa piffissarput naajartorpoq. Peqataasut matumani inuusuttut Inatsisartuni peqataasimasut sisamat taakkua naggataatigut immaqa politikerinngorumaartussaassammatami naluarput. Taakkua uani peqataasimanerat uanilu siunnersuutigineqartut qanoq neriuuteqarfigineraa pillugit naajartuaarutigissavarput taanna. Siullermik Immanuel Nuuku, illit maannakkut Tasiilamiipputit, tassa Qaqortumi ilinniartuullutit Tasiilami tikeraarpalupputit. Uani siunnersuutigisimasat soorlu uani tusakkatta ilagivaat suliffissarsioraluarluni pingasoriaraanni taava allamik toqqagassaqanngilaq inuiaqatigiinni kiffartornissamut periarfissaq taanna assersuutigalugu. Taamatut siunnersuuterpassuit ilaat una aamma ilaasoq. Taakkua qanoq neriuuteqarfigaagit illit? Uanga neriuuteqarfigaakka taakku Inatsisartuni ingerlateqqinneqassasut. Taava neriuutigilluinnarpakka taakku suliat tamarmik qimattani tamani suliarineqarluarlutik Inatsisartuni ingerlateqqilluarneqarnissaat. Atuleraluarpata qanoq ittoqalissagaluarsoraajuk? Immaqa pitsaanerusumik suliffissaaleqisut ikiorneqartalissapput. Taava aamma nunatta karsianut isertussat aamma annerulerumaarput. Soorunami. Tassa sulisut amerlippata aningaasaatigut amerlissapput. Aap. Tamatut. Aap, telefonimiittut aappaa Hansine Broberg. Illit uani torragisavit ilaat aamma tassaniippoq, tassa inuusuttut ajornartorsiuteqartut oqaloqatiginnillutik allatullu ikorfartorneqarlutik, taanna illit eqimattaginngisannik pisimasoq. Taanna assersuutigalugu. Tamatuma piviusunngooratarsinnaanissaa illit qanoq neriuuteqarfigaajuk? Suna pinerpat? Nå, taanna uani allannikuusama ilagivaa ippassaq oqaluukkatta taanna imaattoq. Una inuusuttut qanoq? Nå, suliffissaaleqisut. Suu. Ikiortariallit kiserliortutullu misigisut, ilaa? Naa, inuusuttut pikkoriffitik, qanoq? Pikkoriffitik ilisimasaqarfitillu allattassagaat. Nå. Tassami suliffissarsiornermi. Taanna, suu. Aap, paarlaatilaarsimagunarakku taakkua. Taanna assersuutigalugu. Qanoq neriuuteqarfigaajuk illit taassuma soorlu piviusunngooratarsinnaanissaanut? Neriuuteqarfigisorujussuuara pissutigalugu tassuunakkut inuusuttut suliffissarsiortut naameertaqattaartannginnissaa kiisalu immaqa aningaasartuutaanissaa taama pinngitsoortinneqarsinnaagami pikkoriffiit qanoq piginnaasaalu malikkaanni suliffittaarniarnissaa ajornannginnerussaaq siunnersuutigineqartut immaqa siulliit taamaalillutik akuersaartalissavaat. Tassa imaappoq naaggaartinnatik eqqarsaqqeqqilaarnissaa taanna. Suu. Kissaatigineqarpoq. Aap. Suu. Taava Christian Danielsen, illit siunnersuutigineqartut ukua isumalluarnartoqartutut siulittaasumik nalilerneqartut illit qanoq neriuuteqarfigaagit? Neriuppunga tamarmik qanoq, saqqummiunneqarumaartut tamarmik ilumoortunngortut. Tamarmik eqqartorneqaramik itisoorujussuarmik asuliinnaq eqqartorneqannginnami ilaa. Taavalu neriuppunga atulerumaartut iluaqutaasinnaasunik, iluaqutaasut. Ukunanilu Inatsisartuinni aamma oqaluuserineqarnissaa taanna qanoq pingaartitsigaajuk? Assorujussuaq pingaarpunga suliffissaaleqineq appasissorujussuaq, ammut qanoq. Annikillisinnissaa. Annikillisinnissaani assorujussuaq pingaartorujussuartut uanga nalilerpakka. Taava Parnannguaq Tobiassen. Illit qanoq neriuuteqarfigaajuk ukua aamma illit soqutiginnillutit immaqalu politikerinngorumaarnissat ilaatigut qamani oqaluukkatta allaat sinnattorilersimagit. Qanoq neriuuteqarfigaajuk ukua? Neriunartorujussuupput piviusunngornissaat imaattoq. Asuliinnaq suliaanngimmata. Taava uanga neriuutigivara ukua piviusunngorsinnaasut piviusunngornissaat. Taava una eqqaassutigilaarusuppara Eqimattak 2-mi siunnersuut kingulleq ukua pisariaqartitsisut oqaloqateqarnissaminnut. Taanna ilaa aamma anguneqarsinnaagami imatut aningaasanik akiliinngikkaluarluta inummik soorlu sassartoqarsinnaavoq. Ineqarpunga tikilluaqqusaavusi eqqartueqatigiissinnaavugut soorlu ukuusinnaapput angajoqqaat kisimiittut, ukua atuisut, assoruuttut, aappariinnerminni ajornartorsiortut. Taava ilaa tassani erseqqarississagami kisimiinngillat. Taava ilaa annissueqatigiittalerunik imaassinnaasoq akisussaaffik piumassusaat qaqeqqiallattoq. Tassa kisimiinngilaq, uanga kisimiinngilanga, imaat sulinngilanga tassa ajornartorsiorama aamma nalinginnaavoq taava avitseqatigiilaarluni taava qaqiallaqqinnassagami taamaasilluni aamma akisussaaffik sakkortunerulaalissaaq. Tassa uanga isummanni. Aap, tassa isuma torrattoq. Taava tassa oqalliffik tamaanga naanialerparput. Qutsavigissavakka maani oqalliffimmi peqataasut tassa inuusuttut Inatsisartuini ukioq manna 2015-imi peqataasimasut Nuummeersoq Paarnannguaq Tobiassen aamma Illoqqortoormiuninngaanneersoq maani Nuummi GU-mi ilinniartoq Christian Danielsen. Taavalu aamma Qeqertarsuarminngaanneersoq Hansine Broberg, GU naammassisimariarlugu sorlermut ilinniaqqinnissani pillugu eqqarsarujoorluni pausertoq. Imma Qeqertarsuarmeersoq qutsavigaarput taavalu aamma maannakkut Tasiilamiittoq Immanuel Nuku Qaqortumi TNI-mi pisiniarfimmiunngorniarluni ilinniartuusoq. Qutsavigissavassi peqataagassi uani oqallinnermi taavalu kingullertut aggersarsimasarput Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen maanga naliliartorsinnaagavit oqaaseqarsinnaaгаvillu qutsavigaakkit qujanarlu tamassi maani peqataagassi. Qujanaq.